Aalisarneq tunisassiorfiillu pillugit isumasioqatigiinneq Ilulissani sapaatip akunnerata naanerani ingerlanneqarpoq. Isumasioqatigiinnermi peqataasut ilaasa qassusersorluni qaleralinniartarnerup ukiuni qulini unitsikkallarneqarnissaa siunnersuutigaat. Aasakkut nigittaqarsorluni aalisarnermi Kullorsuarminngaanniit 100 tikillugu pisarisartut qassutsinnat pissimasimasut katannikut pisarisarneri amerliartornermut malunnartumik. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ilinniartitsisunngorniat naammassigaagamik ilinniartitsisinnaanerup saniatigut piginnaasaqarnerunissaat Ilinniartitsisut Kattuffiannit kissaatigineqarpoq. Ilinniartitsisunngorlaat perorsaanissamut sakkussaminnik amigaateqartarnerat Ilinniarfissuarmi pisortap ilisaraa. Larsine Filemonsen Paninnguaq Davidsenillu ilinniarnermik naammassinissaannut piareersaleruttorput. Naammassigunilli ilinniartitsisutut atorfeqalernissaminnut piareersimasutut misigisimanngillat. Ilaatigut takorloorsinnaanngilara annertuumik pisoqarpat qanoq iliussanerlunga. Kisianni apeqqutaavoq nammineq misilikkukku aatsaat immaqa nammineq paasissuara qanoq iliornissara. Ilinniartullu taama misigisimanerat Ilinniarfissuup pisortaata ilisaraa. Ilisarnarpoq sumiikkaluarilluunniit, aamma Nuummi taanna takornartaanngilaq. Nuup avataani ilinniartitsisussaaleqineq piffissami kingullermi sammeqattaarparput. Tamatumunnga tunngatillugu Ilinniarfissuup ilinniartitsinerup saniatigut ilinniartut piginnaasaqarnerusannginnerat IMAK-imiit isornartorsiorneqarpoq. Ilinniartitsisunngorniartarneq eqqaaneqarsinnaavalu. Suliniut ingerlalereersoq pisortaq nassuiaavoq. Tassa specialpædagogik perorsaanermut tunngassutilimmik atuartitsineq immikkut toqqagassaaginnarunnaarluni ilinniartunut tamanut 2018-imiit ilinniartitsissutigineqartalerpoq. Taamaalilluta neriuppugut sakkussanik amerlanerusunik tunissagigut. Atuartitsissutaasussani perorsaanertalimmik aamma ilinniartitsisoqartartoq pisortaq nassuiaavoq. Aammali. Maani naammassisut ilinniartut. Taanna ilimagineqartarnerat ullorminngaanniit ullormut tunisinerat taama sakkortutigisoq aamma soorunami tupannarsinnaavoq. Ilinniarfissuullu pisortaata ilinniartut naammassisartut sakkussat tamaasa pigalugit atorfinittarnissaat qulakkeersinnaaneraa aperigatsinni ima akivoq. Qanorluunniit ilinniarsimatigiguit, sumiluunniit ilinniaruit, atorfinutaaq aporfeqartuaannassooq. Ilinniarfissuarlu suli pitsaanerusinnaasoq pisortaq oqarpoq. Sunaluunniit suna pitsaanerusinnaavoq. Aamma soorlu ukiut kingulliit aamma atorfinitsitsisarnerput isumaqarpunga pitsanngoriartuaartoq. Taannartaa aamma ilinniartut aamma malugisarpaat, taamannak oqaatiginiartarpaat. Kalaallit Nunaat tamakkerlugu ilinniartitsisut hunnorujut amigaatigineqarput. Avannaata Kommunia qaleralinniarnermut ileqqoreqqusassamik suliaqaleruttorpoq. Tassungalu atatillugu aalisarneq tunisassiorfiillu pillugit isumasioqatigiinneq Ilulissani sapaatip akunnerata naanerani ingerlanneqarpoq. Isumasioqatigiinnermi peqataasut ilaasa qassusersorluni qaleralinniartarnerup ukiuni qulini unitsikkallarneqarnissaa siunnersuutigaat. Taamatullu siunnersuuteqartuupput Upernavimmi umiatsiaararsorlutik aalisartut piniartullu peqatigiiffiat. Taakkuami avammut tunisassiap pitsaasuunissaa pingaarnertut angorusuppaat. Aammali. Taavalu aasakkut nigittaqarsorluni aalisarnermi Kullorsuarminngaanniit 100 tikillugu pisarisartut qassutsinnat pissimasimasut katannikut pisarisarneri amerliartornermut malunnartumik tassa tamakkua tunngavilersuutit ilagaat. Akerlianilli Upernaviup eqqaani angallasersorlutik ukiuunerani qassutinik qaleralinniartartut. Ilerparusupparput maanngaanniit annikikkaluarpoq. Nigittagarsorluni qaleralinniartarfiup killeqarfiata iluatungaani qassusersortarusupput. Ilerpartikkusunnerat peqqitigivarput Taakkua imartat qassit ammasarfiannut ningittakkersaffigineqarneq-aammata qassinik angallammik aalisarfigineqarsinnaalernissaat angerusupparput. Upernavimmi ullumikkut novembarip aallaqqaataaniit aprilip 30-anut qassusersortoqarsinnaatitaavoq. Mateqqavallaarnermut Upernaviup tunuani aalisarfigisinnaasagut qassinik. Taavali qaleraleqarfittut kangiartikkusutarput annikikkaluarpoq kisianni qassusersortunut iluaqutaaruttuartussaavoq tunisassiortunullu. Qassutilli qaleralinniutaasartut sammineqarneranni Qaarsuni aalisartut piniartullu peqatigiiffiannit aamma allarluinnarmik siunnersuuteqartoqarpoq. Tassa aalisartut tamatta soqutigaarput, qassutaappata, ningittagaappata, tammaannartartut ikilinneqarnissaannut aamma suleqataarusulluta. Taamaattumillu Qaarsuni aalisartut piniartullu peqatigiiffiata siulittaasuata qassutit ningittakkalluunniit tippilersorneqarsinnaalernissaasa misissorneqarsinnaanerat kissaatigaat. Aamma maani ataatsimeersuarnermi ataasiaannaq oqaatigineqarpoq qassutit tammaannartut qaqinngitsuukkut amerlavallaareersut. Taamaasillugu sikuniarpallaartillugu tammaasoqarsimappat tippeqarpata ingerlaannaq sumiiffissinneqarlutik qaqinneqarsinnaapput. Tassa taanna pitsaaqutigisussaavat aalisartunut atuisunut aamma annertuumik oqilisaasussaavoq. Avannaata Kommuniata qaleralinniarnermut ileqqoreqqussassaa ukiup naannginnerani piareerneqassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Tassanilu pingaartippaat Avannaani Kommunalbestyrelsip aalisartut piniartullu sumiiffinngaanneersut aamma oqariartuutaat tassani ilanngunniarneqassasut aalajangiinissamut aamma tunngavilersuutaassasut. Avannaata Kommuniata aalisarneq tunisassiorfiillu pillugit sapaatip akunnerata naanerani isumasioqatigiissitsimmat aalisartut nunami suliffissuaqarnermik ingerlatsisut soqutigisaqaqatigiiffiillu assigiinngitsut peqataapput. USA-p Kalaallit Nunaanniinnissani suli pisariaqartippaa Pituffimmiinnaanngitsoq. Ministeriuneq Lars Løkke Rasmussen KNR-imut taama oqarpoq. Illersornissaqarfiup Kangerlussuup mittarfianik atuinnarnissani kissaatigigaa danskit naalakkersuisuisa sapaatip akunnerata siuliani nalunaarutigaat. Ilulissani Nuummilu mittarfissuaqalerpat silap allanngujanerunera pissutigalugu ukioq kaajallallugu miffigineqarsinnaanera qularnarmat Kangerlussuup mittarfia atuinnarneqarusuppoq. Kangerlussuaq atatiinnarneqartariaqarsinnaavoq aamma danskit sakkutuuisa atortarmassuk. Ilulissanimi mittarfik qanorluunniit pitsaatigileraluarpat ukioq naallugu ulluni 365-ini mittoqarsinnaanissaa qulakkeerneqarsinnaanngilaq, ministeriuneq Lars Løkke Rasmussen KNR-imut oqarpoq. Aasianni ernisarfik juulip aallaqqaataaniit ukiumi ataatsimi matuneqassaaq. Tamanna ernumanartoqartoq ernisussiortup Ane Schumannip ernisussiortut kattuffiat sinnerlugu oqaatigaa. Sapaatip akunnerani arlalinni avissaaqqanerup kingorna angajoqqaanut meeqqamullu kingunerisinnaassaat ernumanartoqartippagut. Meeqqap inuunerani ukiuni siullerni aallartinnerlukkuni inuunerata sinneranut kinguneqarnerlussinnaavoq, Ane Schumann oqarpoq. Ernisarfimmi pilaalluni ernisitsisinnaasumik erninermilu aanaalernermi passussisinnaasumik nakorsaqartussaasoq peqqinnissamut aqutsisoqarfiup KNR-imut paasissutissiissutigaa. Atorfimmullu piumasaqaatinik naammassinnittumik nassaartoqarsimanngimmat aasaru juulip aallaqqaataa aallarnerfigalugu Aasianni ernisoqarsinnaajunnaassaaq. Kujataani angerlarsimaffiit internetsimut attaveerutsikkallarneqarnerisa kingorna oqarasuaatit angallattakkat internetsimut attaveqaatigisartagaat mobildata atugaasorujussuanngoqqavoq. Tamannalu mobildatamik atuisartut internetsimullu atuinissamut pisariaqartitsisartut ilaasa qaammammut aningaasartuuteqarnerulernerannik kinguneqarpoq. Tusaamasaaq Huawei. Qaqortormiut ilaata Hans Mikaelsenip oqarasuaatinik angallattagaq atorlugu internetsimut attaveqaat mobildata ulluni makkunani atorlualersimavaa. Mobildatamik attaveqarfiga nalinginnaasorujussuuvoq ikillugulu qamillugulu. Tassa taama ajornanngitsigivoq. Annermik Maililu Facebookilu tassani atikulanerusarpakka. Netflix. Internettikkullu nittartakkat iserfiginiakkat mobilidatakkut pitsaassusissaat, soorlu filmit qanoq ersaritsigissanersut sukkassusaallu iserfigalugit qinigassaasarmata atuivallaassanngikkuni akikinnersiuisariaqarpoq. Atuipilunnginniassagama appasitsiniartarpara, appasinnerpaamiitippara, filmissagaluaruma kisianni atertorsuunngikkaluarpara kisianni inissereerpoq. Qaffasissumi inissikkaluarukku qaffasippallaassagama immaqa atuivallaassagama mobildatami. Taamaaliinngitsoortut arlaqartarput. Taamaalillugu atuipiloortarlutik sianiinngisamini. Immap naqatigullu kaapilip Kujataani iluarsaaneqarnera marsip 18-ianni aallartinneqarnerata kingorna Hans Mikaelsenip mobildataminut ulloq manna tikillugu 100 koruuninik akiliuteqarnerusimavoq. 399-iminngaanniit 499-imut qaffanneruvoq. Qaammammoortumik. Taanna mobilimik attaveqarnermut Tusass Plusimik atatillugu. Taama naleqarpoq. Kujataanilu sumiiffimmi uani immap naqqani kaapili marloqiusamik ajoquteqartoq qaqillugu iluarsaaniarneqarpoq. Umiarsuaq una Horizon Enabler atorlugu kaabilimik iluarsaasiniarneq sila pissutaalluni aamma kinguarsarneqarpoq. Tassa allatut ajornaqaaq silami naalagaasinnaannginnatta aaqqinnissaa utaqqissaarput, taamaalilluni aamma sivitsissooq suliarineqarnera. Immap naqqanilu kaapili iluarsaaniarneqartoq kilometerit pingasut itissusilimmi inissisimammat taamak sivisutigisumik iluarsiniarneqarneranut pissutaasoq Tele-Postimiit nassuiaatigineqarpoq. Imaatigut kaapili ajutooqqavoq naqqani, taavalu saniatigut kaapilit katersuuffiat taarserneqartussaalluni. Taamaalilluni sivisunerulluni. Taava imaatigut kaapili taanna ajutoortoq qaqinneqarpat paasineqassaaq sunaanersoq, taavalu aamma saniatigut katersuuffiat imaatigut kaapilit taarserneqassaaq. Immap naqqatigut kaapilip iluarsaaniarneqarnerani Kujataani angerlarsimaffinni internet atorniaraani mobildata kisimi periarfissatuaagallarmat Hans Mikaelsenip mobildatani atorlugu internetsertaqallassaaq. Isumaqarpunga allatut ajornaqaaq suliarisariaqarmat atugassarititaasut taamaapput. Soorunami uggornaraluaqaaq taama pisoqarmat kisianni taama pisoqareerama tassa allatut ajornaqaaq aaqqissoqqaarluni aatsaat iluitsunngoqqissinnaavoq. Mailikontukka arlaqarput. Kujataani angerlarsimaffiit sapaatip akunnerata ataatsip matuma siorna internetsimut attaveerutsinneqartut qanoq sivisutigisumik attaveqassannginnersut Tele-Postimiit suli akissutissarsisinneqanngikkallarpoq. Royal Greenland namminersortunngorsinnaavoq. Naalakkersuisut Royal Greenlandip namminersortunngorsarneqarnissaanut piareersalersut Sermitsiaq AG allappoq. Naalakkersuisut siulittaasuata naalakkersuisoqarfiani pisortap Søren Hald Møllerip Sermitsiamut nalunaarutigaa suleqatigiissitamik pilersitsinissamut suliakkerneqarsimalluni. Suliffeqarfissuup Namminersorlutik Oqartussanik pigineqartup namminersortunngorsarneqarnissaanut periarfissat kingunerisinnaasaalu taassuma misissoqqissaassavai. Sermitsiaq AG taama allaaserisaqarpoq. Sulisut 2500 missaanniittut Royal Greenlandimi sulipput. Ukiunilu kingullerni suliffeqarfissuaq angusarissaarluni. Suliffeqarfiup 2017-imi sinneqartoorutai 129 millionit koruuniupput. Aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuarmi siulittaasup Jens Paulsenip suleqatissai tallimanngormat saqqummiunneqarput. Kattuffiit arlallit inassuteqarnerisigut ilaasortanngortussat aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisumit toqqarneqarput. Ataatsimiititaliarsuarmi siulittaasup tulliatut professori soraarneq Peder Andersen toqqarneqarpoq. Aajukulu aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuarmi ilaasortanngortut allassimaneri. Kattuffiit ilaasortassanut inassutiginnittut ilagaat KNAPK, SIK, Sulisitsisut, Pinngortitaleriffik kommunillu. Taavalu nunanit allanit nutaarsiassaatigut saaginnariartigit. Umiarsuaq takornariartaat Viking Sky 1373-inik issisimasoqartoq Norgep sineriaaniittumut Stavangeriliartilluni arfininngormat anorersuarsiorluni ajunaalernermik kalerrisaarivoq. Umiarsuup motorii sisamat unittoorput tamannalu pissutigalugu ikkarlingajassimasoq Ritzau allappoq. Aajunalu Viking Sky kalitsilluni Moldemukaanneqartoq. Inuit 25 napparsimmavimmi passunneqartariaqarsimapput, pingasullu ajoquserujussuarsimapput. Ilaasut 479 qulimiguulimmik qimagussorneqarput, taakkulu ilagaat Susan Dolberg. And we were pulled up into the helicopter. Qulimiguulimmut qaqinneqarpugut, Norgemiullu pikkoreqisut aaqqissugaanni qimagussortinneqartunut inissiisarfimmukaanneqarluta. Tukkornerat attortinnaqaaq, sapinngisartik tamaat ikiuiniarput, nakorsaqarpoq, Røde Korseqarluni kajumissutsiminnillu suliaqartut ikiuutaallutik. Norgemi umiarsuarmi takornariartaammi ilaasut amerlanerit tuluit nunaanneersuupput, Amerikameersuullutillu tamarmillu qimagussortinneqareerput. USA-p præsidentiata Donald Trumpip qineqqusaarnerminilu sulisuisa Ruslandimiut suleqatigipilullugit USA-mi præsidentimut 2016-imi qinersinermik sunniiniarsimanerannut uppernarsaatissarsisoqanngilaq. Immikkut ittumik unnerluussisussaatitaasup Robert Muellerip inaarutaasumik nalunaarusiata tunniunneqarnerata kingorna Amerikamiut inatsisinik atuutsitsinermut ministeriat William Barr taama inerniliivoq. Præsidentimut qinersineq Hillary Clintonip Trumpimut ajorsarfigisaa russinut sunnerniarneqarsimasutut pasitsaaffigineqarnera unnerluussisussaatitaasup ukiuni marlunni misissuiffigaa. Nalunaarusiamilu inerniliussat pingaarnerit imaqarniliarineqarnerat kongressimut sapaatiummat unnukkut tunniunneqarput. New Zealandimi illoqarfimmi Christchurchimi inuit 50 muslimit oqaluffiinut saassussinermi toqutaasut eqqaaniarlugit inuit tuusintilikkaat sapaatiummat katerisimaarput. Hagley Parkimi eqqaaniaanermi inuit 40.000-it missaanniittut peqataasimanissaat missiliorneqarpoq. Tusarnaartitsisoqarpoq qinoqatigiittoqarluni oqalugiartoqarlunilu. Nunatsinni sumiiffinni marlunni aatsitassarsiorfeqarpoq. Aatsitassarsiutileqatigiiffiullu Tanbreezip Killavaat Alannguani aallartinnissaanut ukiup affaata ingerlanerani akuersissutigineqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Aatsitassarsiornermilu misilittakkat paasisassarsiorfigalugit aatsitassarsiorneq pillugu Canadami nittarsaassinermi nunatsinniit aallartitat peqataaqqammerput. Tassanilu illoqarfimmi Sudburymi aatsitassarsiorluni misilittakkat tusagaqarfigaat. Nunatsinnit aallartitat 70-it missaanniittut aatsitassarsiorneq pillugu Canadami nittarsaassinermut marsip aallartinnerani peqataapput. Taakku Canadamiinnerminni illoqarfimmi Sudburymi isumassarsiorlutik paasisassarsiorput. Takusinnaasatsitumi Sudbury 1980-ikkunni ima isikkoqaraluarsimasoq ullumikkut nunataa qorsooqqissisimavoq. Sudburymilu borgmesteri aallartitanut oqalugiarnermini ilaatigut ima oqarpoq. We're working with the Qernertuinnarmik qaarsoqarnikuuvugut, maanilu najugaqassalluni avatangiisituttorujussuunikuuvoq. Ullumikkulli ukiut 40 qaangiutereersut orpinnik 12.000-inik naatitsinikuuvugut. Inuillu maanga illoqarfimmut tikikkaangamik takusartik upperineq ajorpaat. Ore is basically just a term for a rock, but that rock contains valuable Sudburymi aatsitassarsiorfiit maannamut qulingiluaapput, taakkulu saniatigut nutaaliorlutik This entire pile of rocks. ineriartortitsinissaq pingaartippaat. Sudburyp nunataa naggorissuuvoq qorsooqqillunilu, taamatullu tasersuarni aalisagarpassuaqarluni pisarineqarsinnaasunik, tamannalu borgmesterip nuannaarutigaa. Collaborative relationship with the post-secondary education. Inuiaqatigiit taama ikitsigaluta nunarsuarmi sunniuteqarsinnaasutut nersorniarneqarnerput nuannersupilussuuvoq. Uannullu tulluusimaarutissaalluinnarpoq. Tamakkuupput nunatsinnit aallartitat Sudburymi isumassarsiornerminni paasisimasaat. Iluarseeqqinnissamut pilersaaruterput avatangiisillu pillugit ukiuni 40-ni suliniuteqarnerput Naalagaaffiit Peqatigiinnit nersorniarneqarput. Maani Sudburymi iluatsitsisoqarneranut paasissutissat tunngavissat pigineqarput. Aatsitassarsioqatigiiffiup Tanbreezip ammarnissaanut aatsitassanut naalakkersuisoqarfimmit nalunaarutigineqartoq Greenland Minerals and Energymit aatsitassarsiornermut suliniutaat Kuannersuit ingerlateqqinneqarnissaa aamma naatsorsuutigineqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut, unnussiorluarisi.